Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Dieu règne vêtu de majesté, le Seigneur s'est vêtu de puissance. Dieu règne vêtu de majesté, il a noué la puissance à ses reins. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Tu fixas l'univers inébranlable, ton trône est fixé dès l'origine. De tout temps c'est toi le Seigneur, les fleuves déchaînent leur voix. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Les fleuves déchaînent le Seigneur, les fleuves déchaînent leur fracas. Plus que la voix des eaux innombrables, plus superbe que le ressac de la mer. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est superbe dans les hauteurs, tes volontés sont vraiment infaillibles. La sainteté s'attache à ta maison, Seigneur, pour la suite des jours. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Ô Verbe ami des hommes, donne-nous ton esprit, le don de ton royaume, la demeure du Père. Toi, notre chemin dans la foi, l'ardeur de notre espérance, à chaque étape, sois notre victoire dans l'amour. Toi, splendeur du Père, tous les hommes te cherchent. Sois attentif à tous, bien ne tarde pas. Le gémissement de tes pauvres ne l'entends-tu pas? Toi qui nous as cherchés quand nous étions perdus. Toi qui jaillis du Père, lumière inaccessible, rayonne dans notre nuit de la Vierge Marie. Par elle, tu deviens l'un de nous, révèle-toi, nous, Seigneur, hâte-toi. Tu fais de nous des fils, il n'est plus l'orphelin. Quand viendra-t-il enfin l'héritage pour tous? Viens, toi qui nous as promis de te voir, à ce que tu vis et que nous vivons. Psaume 41. La gloire du Seigneur va se révéler et tout homme verra le salut de notre Dieu. La gloire du Seigneur va se révéler et tout homme verra le salut de notre Dieu. Comme l'anguille d'une biche après l'eau vive, ainsi languit mon âme vers toi, mon Dieu. Mon âme a soif de Dieu de vie. Quand pourrai-je aller voir la face de Dieu? Je n'ai de pain que mes larmes
J'irai vers la tente admirable, vers la maison de Dieu. Parmi les cris de liesse et de louange, et la foule jubilante. Quand tu m'en as défaillir, agis sur moi. Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Mon âme vient-elle à défaillir, je songe à toi. Les pays du Jourdain et de l'Hermon, à toi, humble montagne. L'abîme appelant l'abîme, au fracas de tes écluses. La masse de tes flots et de tes vagues a passé sur moi. Plaise au Seigneur d'accorder le jour sa grâce. Et la nuit que son chant avec moi, prie le Dieu de ma vie. Je veux dire à Dieu mon rocher, pourquoi m'oublier? Pourquoi m'en irais-je en deuil, accablé par l'ennemi? Jusqu'à me rendre les eaux, mes oppresseurs m'insultent. À longueur de jour, ils me disent, où est-il ton Dieu? Quand tu mon âme à défaillir, à gémir sur moi. Espérant Dieu, je le louerai encore, mon Sauveur et mon Dieu. Rends gloire, Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Psaume 143. Béni soit Dieu, mon rocher qui instruit mes mains au combat. Béni soit Dieu, mon rocher qui prépare mes doigts pour la bataille. Il est mon amour, mon rempart, ma citadelle, mon libérateur. Mon bouclier en lui je m'abrite, il range les peuples sous moi. Qu'est-ce que l'homme, Seigneur, que tu le connaisses, l'être humain que tu penses à lui. L'homme est semblable à un souffle, ses jours sont comme l'ombre qui passe. Incline tes cieux et descend, touche les montagnes qu'elles fument. Fais éclater l'éclair et disperse, décoche tes flèches et bouleverse. D'en haut étends la main, Seigneur, sauve-moi, tire-moi des grandes eaux. De la main des fils d'étrangers, dont la bouche parle de rien. Pour toi, mon Dieu, je chante un chant nouveau. Pour toi, je joue sur la lyre à 10 cordes. Toi qui donnes au roi la victoire, qui sauve la vie de ton serviteur. De l'épée de malheur, sauve-moi, tire-moi de la main des étrangers, dont la bouche parle de rien, et leur droite est une droite de parjure. Voici nos fils comme des plants, grandis dès le jeune âge. Nos filles, les figures d'angle, images de palais. Nos greniers remplis débordant de fruits de toute espèce. Nos brebis de milliers
gémissement sur nos places, point de gémissement. Heureux le peuple dont l'on est assis, heureux le peuple dont le Seigneur est le Dieu. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles. Amen. La gloire du Seigneur va se révéler, et tout homme verra le salut de notre Dieu. Cantique de Michée, page 330. Ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Des éclopés, je ferai un reste, des fatigués, une nation puissante. Alors au Sion, le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion, à toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Bethléem Ephrata, le moindre des clans de Juda, c'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères reviendra, et lui se dressera et fera paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu. Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. Rends gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Psaume 134. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. Alléluia, louez le nom du Seigneur, louez le serviteur du Seigneur. Officiant dans la maison du Seigneur, dans les parvis de la maison de notre Dieu. Louez le Seigneur car il est bon, jouez pour son nom, il est aimable. C'est Jacob que le Seigneur s'est choisi, Israël dont il fit son apanage. Moi je sais qu'il est grand le Seigneur, que notre Maître surpasse tous les dieux. Tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait, au ciel, sur terre, au fond des mers. Faisant monter du bout de la terre les nuages, il produit avec les éclairs la pluie. Il tire le vent de ses trésors, tout ce qui plaît au Seigneur, il le fait. Il frappa les premiers-nés de l'Égypte, depuis l'homme jusqu'au bétail.
frappa les païens en grand nombre, fit périr les rois valeureux. Et il donna leur terre en héritage à Israël son peuple. Seigneur, ton nom à jamais, Seigneur, ton souvenir est d'âge en âge. Le Seigneur a prononcé pour son peuple, il prend en pitié ses serviteurs. Les idoles des païens, or et argent, une œuvre faite de main d'homme. Elles ont une bouche et ne parlent pas, elles ont des yeux et ne voient pas. Elles ont des oreilles et n'entendent point, et pas le moindre souffle en leur bouche. Comme elles seront ceux qui les firent, quiconque met en elles sa foi. Maison d'Israël, bénissez le Seigneur. Maison d'Aaron, bénissez le Seigneur. Maison de Lévi, bénissez le Seigneur. Les craignants Dieu, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur depuis Sion, lui qui habite à Jérusalem. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Réjouis-toi, Jérusalem, voici ton roi qui vient vers toi. Danse de joie et ne crains pas, sur toi bientôt vient le salut. De Guéric d'Igny au XIIe siècle. Préparez le chemin du Seigneur. Le chemin du Seigneur, frères, qu'il nous est demandé de préparer, se prépare en marchant. On y marche dans la mesure où on le prépare. Même si vous vous êtes beaucoup avancé sur ce chemin, il vous reste toujours à le préparer, afin que, du point où vous êtes parvenu, vous soyez toujours tendu au-delà. Voilà comment, à chaque pas que vous faites, le Seigneur, à qui vous préparez les voies, vient au-devant de vous, toujours nouveau, toujours plus grand. Aussi est-ce avec raison que le juste prie ainsi, « Enseigne-moi le chemin de tes volontés, et je le chercherai toujours. » On donne à ce chemin le nom de vie éternelle, peut-être parce que, bien que la Providence ait examiné le chemin de chacun et lui ait fixé un terme jusqu'où il puisse aller, cependant, la bonté de celui vers lequel vous vous avancez n'a pas de terme. C'est pourquoi le voyageur, sage et décidé, pensera commencer lorsqu'il arrivera. Il oubliera alors ce qui est derrière lui pour se dire chaque jour « Maintenant, je commence ». Mais nous, qui parlons d'avancer dans ce chemin, plût au ciel que nous nous soyons mis en route. À mon sens, quiconque s'est mis en route est déjà sur la bonne voie. Il faut toutefois qu'il ait vraiment commencé, qu'il ait trouvé le chemin de la ville habitée, comme dit le psaume. Qu'ils sont peu nombreux ceux qui la trouvent, dit la vérité, qu'ils sont nombreux ceux qui errent dans les solitudes. Et toi, Seigneur, tu nous as préparé un chemin, si seulement nous consentons à nous y engager. Tu nous as enseigné le chemin de tes volontés en disant « Voici le chemin, suivez-le sans vous égarer à droite ou à gauche. »
Alléluia, Alléluia, Alléluia. C'est moi qui rétablirai mon alliance avec toi, et tu sauras que je suis le Seigneur, quand je t'aurai pardonné tous tes péchés. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. En ce temps-là, Jésus disait aux grands prêtres et aux anciens du peuple, « Quel est votre avis ? Un homme avait 2 fils. Il vint trouver le premier et lui dit, « Mon enfant va travailler aujourd'hui à la vigne. » Celui-ci répondit, « Je ne veux pas. » Mais ensuite, s'étant repenti, il y alla. Puis le père alla trouver le second et lui parla de la même manière. Celui-ci répondit, « Oui, Seigneur. » Et il n'y alla pas. Lequel des 2 a fait la volonté du Père ? Ils lui répondent, « Le premier. » Jésus leur dit, « Amen, je vous le déclare. Les publicains et les prostituées vous précèdent dans le royaume de Dieu. Car Jean le Baptiste est venu à vous sur le chemin de la justice, et vous n'avez pas cru à sa parole. Mais les publicains et les prostituées y ont cru. Tandis que vous, après avoir vu cela, vous ne vous êtes même pas repentis plus tard pour croire à sa parole. » Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur, Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, c'est autrefois ses prophètes. Salut qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. C'est donc juré à notre Père Abraham de nous donner qu'affranchis de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté devant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soleil levant qui vient nous visiter, lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre, qui gisent dans l'ombre de la mort, et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Trisagion, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort,
Seigneur, qui pourrait s'acquitter envers toi en retour de tous tes bienfaits. Ô bon qui saurait te remercier comme il conviendrait. Saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux, qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense. Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche saurait-elle assez te chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Pour nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Dieu qui a fait de nous une créature nouvelle dans ton Fils, regarde avec bonté l'œuvre de ta miséricorde, et tandis que nous attendons sa venue, préserve-nous de toute déchéance. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité de l'Esprit Saint, un seul Dieu pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.